Howwidder un tschüss zu Minecraft. Ja. Also, letstes Mal hab ich gesagt, ich schau mir mal an wegen neier Layout von dem ganzen Zeig da. Und wie man sieht, ich hab da hinten schon ein bissel was ausgebuddelt. Aber wir werden jetzt erstmal da abbauen, dass das da jetzt mal wieder bari ist soweit. Da haben wir sie. Lol, da ist auch noch Wasser. Hä? Was hab ich denn da gehabt? Was hab ich da für eine komische Idee gehabt? Okay, dann bauen wir das erstmal ab, was geht. So dass am Schluss wieder das Glas übrig bleibt. Ah, stimmt, da hinten haben wir Zuckeranbau gehabt. Jetzt so weiß ich das wieder, aber das brauchen wir ja gar nicht mehr. Da hab ich anfangs mal gedacht, dass wir das benutzen für ein paar Sachen. Aber das hab ich dann wieder verworfen. Ding, ding, ding. So, das, das. Da vorn sowieso so viel Zeig schon ist, das wo wir überhaupt nicht mehr brauchen. Bitte, bitte. Gut, wie man sieht, wir haben ja, was ist letztes Mal, dass wir das Zeig hergekriegt haben? Ich weiß nicht mehr. Auf alle Fälle, ich hab jetzt ein Layout gemacht für Ofen und Dings. Was ist jetzt? Jetzt fällt's mir nicht ein. Ofen und Bambus. Es wird jetzt seitenmäßig dann getrennt. Auf der einen Seite ist der Ofen und auf der anderen Seite ist dann das Bambus, was produziert wird. Wie man sieht, ist einiges an Bambus da. Aus welchem Grund auch immer so viel Bambus da ist. Ich weiß wirklich nicht. Ey, das ist einfach so viel. Ja, das ist so viel, das kann ich gar nicht usen. So viel ist das, das ist schon wieder so laut halt. Ich muss aber bei mir so viel leiser machen, dass ich das nicht so dröhnen da im Ohr hab. Genau. Dann bauen wir da mal das Holz ab. Erst mal das Holz und dann das andere. Bauen wir da mal ab, weil dann können wir da auch auf, wenn's ist. Und dann haben wir wieder bloß noch das eine zum Mitmachen, wenn's wirklich so weit dann ist. So. Jetzt ist mir das Holz auch schon zwei. Super. Super ist das. Das ist jetzt weiter da einer. Weil ich einfach keinen Platz mehr hab. Das ist unglaublich. Hab ich doch nicht, hab ich doch Kisten im Inventar gehabt, oder? Ja. So. Dann nehmen wir mal so viel wie möglich davon auf. Der macht diesmal weg. Haben wir das wenigstens noch. Wenn's trotzdem nicht so viel war und ich nicht bloß zu mir aufnehmen könnt. Das war schon was. Nicht mal bloß sechs, sechs. Weil das einfach is. Das gibt's ja net, hey. Schaut euch das mal an, hey. Das is so e Doppelkisten voll wahrscheinlich. Wenn ich das von da noch mitnemm. Hey, so. Wird schon sein, dass das ziemliche Doppelkisten is jetzt dann. Dann haben wir da auch noch was rein, oder? Einfach e Doppelkisten voll Bambus. Krass. Alter, einfach e ganze Doppelkisten voll. Und da is auch noch überall drin. Alter. Wie sollt ma denn das machen? Das versteh ich auch net, warum ich das so gebaut hab. Aber is ja auch wurscht. Den und die. Auf anner Seite, der fährt eh gar nix mehr drin, aber is ja auch wurscht jetzt. Einmal so. Und einmal so. Ja, dann kenne ma da auch hin. Also auf anner Seite darf jetzt schon die ganze Zeit nix mehr sein. Ja, das haben ma schon abgebaut und das is die rechte Seite. Da darf bloß noch der Weg durchgehen. Wo dann da irgendwo aufhört, gell? Genau. Gut, das leert sich jetzt nach der Zeit immer mehr aus. Und wir können uns wieder damit beschäftigen, was ich eigentlich möcht. Und ich möcht mir das Glas weg. Ich wollt ja eigentlich da verkleiden, hab ich letztens gesagt. Aber wir brauchen jetzt das Zeug, dass wir das Ofending da gleich mal da aus der Welt schaffen. Ich möcht das einfach jetzt gleich gemacht haben und dann net erst wieder, oh, macht ma jetzt dies und oh, jetzt weiß ich gar net mehr, wie das is, jetzt muss ich nochmal schauen. Das is mir lieber, wenn wir's gleich machen. Dem her. Dann kennt's mir auch noch Kritik und Verbesserungsvorschläge einschreiben. Das war nämlich immer ganz toll. Ich bin natürlich kein Raketenwissenschaftler. Ding, ding, ding. Was ist das schon wieder? Dieses Spotify. Vielleicht muss ich doch alle einfach händisch mal anheben. Im Pegel her. Aber ich weiß net. Ich weiß einfach net. Mehr. Ja, also ich denk mal, dass ab nächster Woche Timberborn wahrscheinlich vorbei sein wird. Weil da haben wir ziemlich durch. Bin jetzt bei Folge 98 oder so. 96 haben wir heut. Mit 96. Es is Samstag, Sonntag, ja. Ab Montag wird dann wahrscheinlich was Neues oder was anders halt laufen. Das kann ich jetzt schon sagen, weil es wahrscheinlich so sein wird, wie ich sag. Ah ja, das können wir auch wegmachen. Den Platz braucht man sowieso. Und das heißt dann, wir können wieder neue Sachen machen. Natürlich auch schön für uns. Ja. Oh, jetzt hab ich wieder keinen Platz net. Das ist unglaublich, wie viel Platz manche Sachen brauchen, gell? Jetzt weiß ich wieder, was der Grund war, warum die Ding da im Rucksack drin war. Weil ich natürlich da rein do. Das ist natürlich sehr interessant dann. Okay. Ja, das einzige Problem, was ich halt immer noch hab, ist die Verteilung von Brennmaterial in die Öfen. Das hab ich schon e paar Mal das Problem gehabt. Sag ich jetzt mal, ups, do brauchst du drin. Das nehmen wir jetzt mal da einer. Dass wir da die ganzen Pistons und Beobachter aufnehmen können. Dann nehmen wir das Brot da runter. Dann können wir auch wieder laufen. Ja. Ich zeig euch ja gleich, wie ich das vorhab mit die neie Sachen, also mit dem neie Farm-Ding. Es ist im Prinzip das Gleiche, aber halt nur anders. Der Ofen wird nimmer so ausschauen, wie er jetzt ausgeschaut hat. Das kann ich jetzt auch schon mal sagen. Wird rein theoretisch wahrscheinlich trotzdem funktionieren, aber da hab ich einfach keine Lust drauf. Und ich find's anders einfach entspannter. Also, Veränderung muss her. Und auf alle Fälle müssen wir dann einen Schalter einbauen, dass wir, ah, das können wir natürlich dann auch perfekt machen, weil den können wir auch vorne hinbauen dann. Genau. Aber das ist halt der Grund, warum ich da hinten einfach schon mal ausgehoben hab, weil geht einfach schneller. Aber dieses Problem auch nimmer. Ah, genau, da war das, wo unten Wasser war. Ah, ich weiß jetzt warum. Da haben wir's ja braucht, deswegen. Das war keine freiwillige Entscheidung, sondern das war ja, oh, ich brauch Wasser für Zuckerrohr. Deswegen. Das war ja gar nicht so frei entscheidungsmäßig. Ah ja, stimmt, das ist jetzt ja dann nochmal beleuchtet so. Das hab ich jetzt ja die ganze Zeit beleuchtet noch gehabt. Hab ich schon ganz vergessen. Das war ja davor immer so beleuchtet. Okay. Ja, und ich hab, glaub ich, vorher auch irgendwann mal ein Ding in den Werfer Stor eingeworfen. Ich bin mir ziemlich sicher und ich find das nimmer, weil ich hab den Stor ja als Filter noch nicht eingestellt. Also der gurkt auch irgendwo rum, nur der Stor. Ist natürlich super, wennst nimmer weißt, wo und wie und was. Aber können wir jetzt nicht ändern. Da müssen wir auf alle Fälle dann mit der Dicken noch her. Ich weiß grad gar nicht. Das ist da, wo die alle falsch gesetzt haben. Nicht wirklich, oder? Dann nicht alle falsch gesetzt. Nee, anscheinend doch. Alter, dann alle falsch gesetzt. Das ist natürlich nicht gut. Wenn die alle so falsch gesetzt haben, dass man die nicht mal hernehmen könnte dafür. Ja, weil die Pistons einer, das, der mal einer, das, ja, das immer dabei einer. Der mal die da einer, den ganzen Kack, der mal einer. Dann haben wir auch mal wieder Platz. Stor ist halt wirklich, also ich bin schon kurz davor, dass ich die Glitch-Spitzhacke fertig verzaubert und dann einfach sagst, jo, gib mir Behutsamkeit, bla, dies, dies, dies. Ich kann's, glaub ich, eh komplett machen. Und dann bauen wir das alles als Ding ab, dass wir Cobble kriegen, weil es nervt mich so dermaßen einfach. Es ist so viel Stor inzwischen, dass einfach nimmer sinnvoll ist, das alles aufzuheben. Und ich möcht's ja eigentlich auch nicht wegschmeißen. Vor allem, ich muss ja da die Ebene auch immer noch abbauen, also. Ich glaub, dass da der Filterstrang herkommt, ne? Ja, das wird dann in der nächsten Ebene um einiges einfacher und um einiges besser gemacht. Das hab ich leider nicht bedacht, wo ich die gebaut hab. Aber beim nächsten dann. Dann kann ich net immer alles perfekt mache. So. So. Ah, do war des. Okay. Jetzt hab ich des aa gefunden, wo des nochmal funktioniert hat. Okay. Also, mir kennen jetzt natürlich sagen, so, jo, gib uns do für die Stoa, was mir jetzt einwerfen, den Smooth Stone. Dann kennen mir wenigstens schon mal den Stoa irgendwie weiterverarbeiten. War vielleicht aa gar net so doof. Da des jetzt dann wegkommt do, kennen mir do wieder was anderes hermachen, fällt mir grad wieder auf. Do is wiederum des Problem. Also ich hab jetzt a Schaltung gebaut, die wo des alles berechnet dann, wenn do so oder so viel drin is, dann tut des net, wenn do so viel drin is, tut des net. Bla bla bla, ihr wisst es ja, wie's is. Aber des is halt alles nur so. Okay, do is nix mehr. Sehr gut. Mir haben die rechte Zeiten entleert, des is schon mal sehr wichtig. Dann kennen mir des abbauen. Dann haben mir do kein Gschieß mehr. Also ich merk schon, ich red immer mehr so komisch, ne? Ganz weird. Gehen mir mal do uff. Ah, ich hab des weggepackt. Ah, oh mein Gott. Was hab ich angestellt? Mein Rucksack weggepackt. Kisten hab ich aa weggepackt. Muss ma nix mehr sagen, glaub ich. Ja, egal, die müsst ma aa irgendwie woanders dann hin, seh ich grad. Ah, ich kann net do mehr. Deswegen hab ich des aa gemacht. Ach, stimmt. Stimmt. Aber ich kann schauen, ob's do weniger, ja, wird weniger. Okay. Dann tät ich mal sagen, do wird jetzt eins nochmal annern weniger. Perfekt. Und mir kennen dabei mal, ja, also müsst ma do sowieso wieder den do anschmeißen jetzt. Und dann tät ich mal sagen, mir schmeißen ma do mal schön Stoa rein. Is am simpelsten do. Mir nehmen einfach mal so halbe Kisten außer. Das is wenigstens die oberste. Redstone-Fackeln braucht ma eigentlich nur, gell? Aber ich weiß grad gar net, ob ich so viel Redstone traded hab. Für Stackeren. Es kann sei, dass die klangen. Aber ich weiß einfach nimmer. Ich weiß eigentlich grad gar net, wie viel das san. Es kann sei, dass genau reicht do. Aber wie ma do sieht, do fehlt jetzt schon mal der Weg dafür, weil ich die net hab. Okay. Dann kennen die do weiter. Is der mal eine des? Okay. Dann haben ma des abgebaut. Da ma des abgebaut haben, kennen ma jetzt do hinten weitermachen. Ah. Ja, jetzt kenne ma widder a bissel was lagern vom Cleanstone, also du mol her. Un dann dun ma den Rest einfach dann danoch weg. So, ich hab das Ganze jetzt so baut, dass es genau do in das Eck einapasst. Un jetzt weiß ich ja grad gar nimmer, wir haben simme gehabt. Simme pro Ding, simme, vier. Ja, es war, glaub ich, mehr davor, aber haben ma eh gar net braucht. Teils ja, teils eher net. Aber wenn ma sagt, mir haben noch Doppelkisten do stehen, dann weißt eh schon, was los is. Also do gibt's gar kein Problem, sag ich jetzt mal. Ey, was is eigentlich heit mit der Musik los? Is die so weird, oder? Ich weiß net, is die jetzt laut, is die jetzt leise? Schreibt's es gern mal wieder in die Kommentare. Momentan is es echt wieder so ganz komisch, wenn ich aufnemm. Ah, bin ich mal froh, wenn ma die zweite Etage auch fertig haben. Dann kenne ma wahrscheinlich 80 % vom Zeig, was ma so haben, einfach einschmeißen. Natürlich braucht ma dann noch so a Crap-Ebene oder so. Ja, das Problem is, ma braucht mehr Metallebene un so auch noch, ne? Das is so ganz weird, was ma alles braucht. Prinzipiell Holz kenne ma ja auch unendlich produzieren. Das is auch schon mal das Nächste. Holz muss ma dann irgendwo einbauen kenne, dass das funktioniert. Da braucht ma dann a paar Sachen, die wo ma suchen müssen. Glaub ich zumindestens. Aber das is noch Zukunftsmusik. Deswegen erstmal die Möglichkeit zum Lagern bauen und dann den Rest, sag ich jetzt mal. Dem her, da gibt's noch genug zum da bei uns. Und das Schöne is, desto weiter ma runnerkommen, desto sinnvoller kenne ma unsere Ebenen ja auch nutzen. Ich hab ja gesagt, irgendwann mehr, dass die, ich weiß nicht, ob ich das schon mal gesagt hab, eigentlich wollt, also, nochmal um aufzuklären, ich wollt irgendwann mal die so weit runnerbauen, dass ma halt einfach im Lager runnergeht und dann einfach in die Mine reingehen kann, ohne dass ma irgendwie mit dem Ding runnerfahren muss oder so. Und wie ma da sieht, auf der Ebene geht da nur erst sau weit hinten das an. Heißt, wir könnten unser Bambus dann noch viel weiter expandieren. Ich glaub, jetzt soll's dann nur so semi-weit gehen, wenn ich's noch richtig weiß. Aber das schauen ma uns jetzt gleich an. Weil da braucht ma sowieso da Ding. Also, ich hab das von da gemacht und das war auf der Ebene, gell? Ja. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Na, war's net. Na, war's net. Das war nur eins her. Das war dann da, oder? Pisten. Ding. Ja, eins, zwei, drei. Zwei, drei, eins, zwei, drei. Ja, genau so war's. Genau diese Breite hat das Ganze. Pisten, das, Licht, Licht, Pisten, das. Das is ganz schön, weil das kann ma relativ gut vorbereiten. In der Mitte nur einer frei. Und dann kommt da wieder Pisten, Licht, Licht, Pisten, das. Genau. So. Und jetzt haben ma so weit, dass ma sagen können, wir haben da herin nochmal auch noch Pistons. Und die werden ma jetzt einfach mal, ich glaub, die reichen sogar. Das is echt traurig. Zwei Platz, gell? Ja, genau. Nächste Reihe. Da macht ma das genauso. Da macht ma das genauso. Tatsache, reicht um einen net, okay. Dann holen ma den schnell. Da haben ma keinen mehr herin, oder? Das war jetzt schon a bissel komisch, aber haben ma net. Gut. Falsche Kisten. Da sin se. Und die hab ich noch gar nicht ausgetan. Ah, okay. Natürlich auch interessant. Also, mir können das natürlich jetzt halt nach hinten nur erweitern. Weil ich glaub, dass das eh nicht, also reicher werden dut's nicht, glaub ich mal. Aber mir können uns sicher sein, dass wir für alles genügend Materialien jetzt haben. Weil wir die natürlich ja noch nicht benutzt haben. Da, ah, ich hab's Ding nicht mitgenommen, gell. Jetzt so, oh, was ist denn eigentlich los? Holen wir schnell noch ein Glowstone. Und dann versteht's, glaub ich, langsam, wie ich das mein da. So. Dann machen wir da. Oh, der ist so hell da. So und so. Und so. Genau. Und das da her. Und da her. Und dann oben wieder. Genau. So. Von da herunten könnte man jetzt auch Holz hersetzen. Das war relativ egal, weil da ist eigentlich einfach nur der Platz, dass man da hinten rausgehen könnte, wenn's ist. Oder weiterbauen könnte. Das ist jetzt eigentlich nicht relevant da. Das Relevante kommt jetzt erst. Das ist nämlich die Trichterlinie da unten. Und zwar da. Wahrscheinlich. Ah, da ist es, wo wir zugebaut haben. Okay. Okay, das ist schon mal gut. Beziehungsweise, ob ich vorher zugebaut hab, ob wir vorher zugebaut haben. Ich war zwar gar nicht dabei. Ist nicht alles immer so schön, wie's ausschaut. Aber meine Trichters, da haben's. Dann gehen wir da her, den, und dann müssen wir so. Und dann, ich glaub, einen Schlamm haben wir nicht dabei, gell? Nur sechs, ja, das ist so semi-optimal. Aber wir können schon mal hersetzen, was wir haben. Und dann gehen wir nochmal zurück und haben einen Schlamm. Ja, eigentlich müssen wir noch viel mehr haben. Haben wir nochmal 30? Ich weiß halt nicht mehr, ob das reicht. Oder gereicht hätte damals oder gehabt hat. Ich bin mir sicher, dass da noch mehr dort war. So, jetzt haben wir schon mal so weit. Aber wir müssen natürlich ja da auf, um das da fertig anzuschließen. Dass man den hat. Indem wir da schön sneaken und da vier. Jetzt hab ich das Ding wieder nicht mitgenommen, ne? Also heute ist der Tag des Vergessens, hab ich das Gefühl. Schön, diesmal den Redstone vergessen. Super, hey. So. Aber ich sag mal, das ist jetzt erstmal wichtiger, das zu machen. Bim, bim, bum, bap. Bibidi bap, dupen. So. So, jetzt mal, das ist vielleicht nicht der richtige Weg da zu machen, aber dann können wir da wenigstens gescheit bauen. So. Hey, jetzt reichen die nicht. Wie geht denn das jetzt? Hä? Hey, die müssen doch reichen. So viel waren doch niemals verbaut da. Wahrscheinlich. Ah, neu. Do san noi. Interessant. Is aber interessant, dass die nit reichen, also. Das hätt ich jetzt ach nit denkt. Aber gut. Dann dän ma do natürlich ach noch hinter bauen. Do hinten kummt dann jetzt erstmal der Anschluss. Genau. Un do muss der nur eens weiter obe. Dass der natürlich do ach funktioniert. So. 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 Gehn ma dann ganz obe. Die hammer Gott sei Dank dabei. Bip. Un so. Gehn ma do um. So. Jetzt müssen ma do bloß das do nochmal reißen. Weil natürlich der Spot do zuerst mal im Weg is. Ah, das hat wieder gemacht. Ah, okay. Ja, doher. Doher, doher. Do mache ma jetzt mal zu. Außenrum. So, Vierer, do kenne ma aufmache. So. Is das do abgecheckt? Do macht ma zu, do macht ma zu. Un dann macht ma do zu. Wupp, wupp. Okay. Gut, dann hammer dies. Aber das do natürlich nicht so ganz funktioniert, wie ma sich das vorstellt. Mache ma do jetzt mal nur den. Dann kenne ma nämlich do wieder zumache. Do ach. Un do kenne ma unsere Trichter setzen. Das, das. Matsch. Un dann schaut's eigentlich wieder aus wie zuvor. Bloß bissel anders. Un sehr hell. Sag ich jetzt mal. Sehr hell. Is der Blumen so hell eingestellt? Das hätt ich jetzt ach nicht gemeint. Genau. Do fehlt jetzt erstmal nur der Redstone. Do hinten. Gehn ma mal Kisten her. Sieht aus wie gar nix. Es kann sich zwar vollstacken, die ganzen Trichter un so, aber ich bin jetzt nicht so der Fan davon. Deswegen lieber erstmal so. Do hammer noch Bambus einer do, genau. Beam, beam. Un do auffe. De, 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 de. Do rüber. Brauche ma wieder bissel Brot. Nicht, dass er uns nur verhungert. So, do Vierer, do Vierer, do, do, do. Do, do. Wo hammer jetzt Glas do? Jetzt hammer wieder vorne do, gell? Aber mir müssen eh schnell Vierer wegen dem do. Do einer do, gell? Na. Hä? Bin ich jetzt doof? Wenn das jetzt hier, du. Is do einer do? Ah. Deswegen. Okay. Müssen ma natürlich erstmal das Redstone jetzt mache. Doher, doher. I need Redstone. Okay, dann nemmen ma do mal den her. Machen ma so und so und so. Und do kommt Glas her. Ganz einfach. Do macht ma das Gleiche. Do aa wieder Glas her. Und dann kann ich das Ganze schon mal schön brav anfangen mit dem Bambus produzieren. Do können ma aa zumachen. Und wir haben do einen Eingang mehr oder weniger zwischen die Dinge. Do wär ein Wartungsgang dann. Den, wo ma so zumacht, den macht ma do herum natürlich aa zu. Do is halt das, dass do noch ein ganzer Platz aa noch mehr frei is. Also das nächste Wartungsgang is eigentlich der do. Dann is das aa symmetrisch. Also, haben ma do jetzt Bambus, do is das. Do können ma jetzt mal schauen. Aber wie ma sieht, das is jetzt nicht so ertragreich bis jetzt. Es wird langsam, aber es dauert halt. Gut, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo do, lasst ein Like do, und wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, Habidere.